Dab yuav muaj tiag ces yog thaum yus tus kheej ntseeg tias nws muaj. Hmo no yog ib hmo uas txaus ntshai heev rau hauv kuv lub neej. Kuv thiab kuv tus phooj ywg wb tau mus zov peb niam tij lawv ib lub tsev, vim hais tias nyob rau hmo no lawv tsis nyob tsev lawm, wb ob leeg thiaj tau mus nyob. Thaum no wb muaj hnub nyoog li ntawm 14 los yog 15 ntawd los ntag lauj. Wb mus nyob hauv ces lawv lub tsev kuj yog lub tsev luag tej hu tias lub neej xws luag, muaj zaub mov puv tub yees. Wb nyob nyob txog 10 moos ces wb kuj tshaib plab ces wb mus noj mov sib, wb mus noj mov ces wb mus rau tom tsev mov ces wb noj, wb noj noj txog tog ua cas hnov lub suab tsoo lub qhov rooj toog ua rau wb ib ce qaub tag li, wb xav tias dab tsi ne. Tab sis wb kuj muaj peev xwm kawg thiab, wb kuj tau mus qhib lub qhov rooj. Wb tib qhib ces wb thaub qab kiag los tom ntag. Saib na has ua cas tsis muaj dab tsi. Ua yog thaum no ces wb pob qa kaw sawv thoob ib ce, plaub hau tsa tag, hnov zoo li taub hau mas loog tag, tab sis wb kuj tawv kawg thiab, rov qab muab qhov rooj kaw rau lawm. Wb ua txuj ob tug niag tsis paub khib dab tsi rov qab los noj noj mov. Ua cas thaum ntawd rov qab nrov li qub thiab, toog, ntshai npaum qub dua thiab. Rov qab pheej nyab nyas tshaj plaws rov qab mus qhib saib yog dab tsi, yog tus dab tus ntxoog twg zoo li cas qhib kiag saib, ntsiag to tsis muaj dab tsi. Hau yau, pob qa kaw rov qab sawv thoob ib ce, taub hau mas xav, tab sis wb rov qab muaj peev xwm kawg thiab, muab qhov rooj kaw kiag rov qab rau thiab. Wb rov qab los, thaum no ces wb noj mov tsis qab los, wb lam los zaum tom rooj no ntawm xwb. Ces thaum no ces wb noj mov tsis qab lawm ces wb ho tau mus nyob ze qhov rooj mloog saib yog dab tsi mas. Thaum no ho rov qab nrov dua, toog, wb qhib kiag qhov rooj, dua ib pab niag aub coob tsis coob nrov, peb plaub tug xwb, coob kawg sis peb plaub tug xwb. Peb plaub tug aub thaum lawv sib thab, ib yam thaum wb noj mov ces wb ua diav nrov ntawd ces cov niag aub hnov ces cov niag aub khiav los, yuav nkag los hauv tsev los zov wb no tab sis los ces qhov rooj kaw ces lawv los tib khawb tib khawb qhov rooj ces wb hnov nrov ntawd. Ces thaum wb twb ntshai ces wb mam li nyab nyas luaj luas khuam kab ces wb mus qhib lub qhov rooj ces cov aub twb, thaum wb ntsiag ces cov aub twb khiav lawm, wb mus qhib twb tsis pom. Zaj dab neeg ntawm no ces muab los xaus li no. Nco ntsoov nawb tias dab yuav muaj tiag ces thaum yus tus kheej ntseeg tias nws muaj. Ua tsaug nawb uas nej sawv daws tseem mloog mloog txog rau thaum kawg nkaus no thiab. Kuv tsuas thov kom nej sawv daws tsuas noj qab nyob zoo. Ib qho ntxiv thov kom nej mus kov tib tas, kov like kov share kuv tus YouTube channel ntawm no thiab, kom lwm zaus kuv thiaj muaj siab rov qab ua tej niag video ua puab hlwb no rau nej sawv daws tau saib. Ua tsaug ntau.